Тепӗр ырӑ хыпар. Дача хуҫисем тата тепӗр 3 ҫул хӑйсен пурлӑхне ҫӑмӑллатнӑ мелпе регистрацилеме пултараҫҫӗ. Вӑхӑчӗ пур-ха, ыйтусем вара ҫав-ҫавах нумай. Ун пирки тӗплӗнрех Росреестр ирттернӗ хӗрӳ линире каласа пачӗҫ. Алло, здравствуйте. Я насчет дачной амнистии хочу вопрос вам задать. Да, пожалуйста. Ыйтусем ытларах ҫӗр пурлӑхне регистрацилессипе ҫыхӑннӑ. Харпӑр ҫурт хуҫисен те хальтен ҫӑмӑллатнӑ меслетпе усӑ курса документсене пама май пур. Ҫӗр лаптӑкӗсене, пурӑнмалли ҫурт-йӗре, гаражсене регистрацилемелле. Халӗ пӗр купа документ пухса тертленмелле пулмӗ. Ун валли заявлени ҫырмалла, паспорт, ҫӗр хучӗсем пулмалла. Чӑваш Енри Росреестр управленийӗ 2014 ҫулта 16 000 ҫурт-йӗр объектне шута илнӗ. Вӗсен ытларах пайӗ харпӑр ҫуртсем. Патшалӑх Думи ҫавӑн пекех пурӑнмалли ҫурт-йӗре приватизацилес ыйтӑва та пӑхса тухнӑ. 2016 ҫулччен ҫак тапхӑра тӑсма палӑртнӑ.